Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ школаысь йылпумъясьёс нырысетӥ экзамензэс сётозы. Пиналъёс географи но ӟуч литература тодметъёсъя тодон-валанзэс эскерозы. Миымен ӵошатыса, ЕГЭ-лэн пуштросэз шӧдскымон ӧз воштӥськы ке, огъя радлыкез мукет луиз. Туэ нырысьсэ огъякун экзаменлэн мынэмез видеокамераосын гожтӥськоз. Таӵе воштонэз уже кутоно кариськизы куронъёсты тӥян учыръёсты шараян вылысь. Видеокамераосысь гожтэмъёс куинь толэзь ӵоже возиськозы. Туэ экзаменъёсты Кузебай Герд нимо гимназиын но сётозы. Отын ушъяськытэк веразы: гимназия ЕГЭ-лы дась. Умой показательёс англи кылын, биологияен, ну, лябгес сёто физикаен. Вот та милемлы тоже сюлмаськытэ, но соиз но валамон, гимназия гуманитарное учреждение, вот соин ик гуманитарной предметъёсын, история, обществознание, соосын нылпиос умой сёто. И, конечно, тани кылем арез учкыса, 97 процент нылпиос поступить каремын высшее учебное заведениосы. Ижкарын бюджет удысын ужасьёслы улон юрт пуктӥзы. Со Ижкарысь Зоя Космодемьянская нимо урамын сылэ. 10 этажъем корка 179 семьялы чакламын. Мерлыко юртын улыны быгатозы дышетӥсьёс, эмчиос, лулчеберет удысын ужасьёс, спортсменъёс но тренеръёс. Та арын бюджет удысын ужасьёслы улон инты висъянъя мерлыко программая та юрт вӧзы ик эшшо одӥг корка ӝутыны чаклало на. МЧС-лэн элькун управлениысь ужасьёс трос квартираё коркаослэн азбаръёсазы эскеронъёсын потало. Соос чаклало машинаосты пуктылон ласянь куронъёслэсь быдэсъяськемзэс. Катрадлыкез тӥясь водительёсты штраф тырытозы. Тулыс куд-огез кыл кутон улэ сюрылӥзы ни. Бадӟым коркаос азе пуктылэм автомобильёс тылпу кысон машинаослы сюрес пытсало. Таӵе учыръёсты фотокамераен пусйыло. Отчы сюрем огшоры адямиослы 2000 манетозь штраф чакламын, организациослэн кивалтӥсьёссылы 10 сюрсозь, нош предприятиослэн машинаоссы понна 150 сюрс манетозь тырыськон юнматэмын. МЧС тодэ вайытэ: тылпу кысон машиналы ортчыны буш сюрес ӝужыт коркаос доры 4 метрлэсь паськыт луыны кулэ, вить этажлэсь лапег коркаос доры 3,5 метр. Ижгорэлектротрансысь шутэтскисьёслы но сад-бакча возисьёслы тодазы вайытэ: теплоходъёслэн Воложкае ветлон расписанизы воштӥськиз. Ву транспорт Ижкар пристаньысь ӵукна 9 часысен кутскыса котькуд 2 часлы быдэ ветлоз. Берпуметӥез рейс 18 часлы тупатэмын. Мушкасьёслэн кысык дырзы матыктэ, азьпалан муш палдон вакыт, солы дыраз но рос-прос дасяськоно. Сьӧлта ёросысь фермер Сергей Эшмаков выль муш семьязылы выль умортоос дася ни, татын зэмос производство ужа. Мушкасьёс доры вуылӥз, удысъя тодон-валанзэ будэтӥз Юргис Алексеев. Нырысь учкыса, тазьы трос кужым сётытэк но капчи гинэ лэсьтӥсько кадь муш умортолы кулэ луись ёзъёс. Николай Эшмаков ас киыныз фрезерный станок лэсьтӥз, уж каньылгес ӧръяськиз. Но ваньмыз кутске чертёж бордысен. Уморто лэсьтон рос-прос лыдъямез кулэ каре. Но та ужын валтӥсез умортоедлэсь вуоно кузёоссэ гажан. Уморто лэсьтыку мушъёсты яратыны кулэ. Ведь яратӥськод ке мушъёсты, уже и качественно, умой лэсьтӥськод ини. Соин ик пӧрме яратон, да и ужез яратыны кулэ. Ужез яраткод ке, мушъёсты яраткод ке, дак вот соку таӵе чебер уморто кылдэ. Мастерскойын уж пӧзе. Николай одӥг ужез лэсьтыку, Николай нимо ик юрттӥсез мукет ужез быдэстэ. Но палэнысь юрттэт ноку мултэс ӧвӧл. Конвейер уже луэ ни милям. Одӥг огмес валаськом ни, лэсьтӥськом сразу милям. Всё, пӧрме. Одӥг огмылэсь ужмес тодӥськом ни. Со тае лэсьтэ, мон таизэ лэсьтӥсько, всё, милям лек уж мынэ. Вань ёзъёсты люкаса, таӵе чебер муш уморто пӧрме. Ваньмыз корпусъёс, озьы ик магазинъёс одӥг быдӟаесь. Кулэ дыръяз мукет умортоослы пуктыны луоз. Средний семьялы можно обеспечить на лето гужемлы. Табере выль умортое мушъёслы чечы люканы выль рамаос дасяно. Йӧз золтӥськом рамкае. Бӧрысь татчы вощина, навощиваться кариськоз. Вощина рамае лякиське токен, трансформатор пыр. Рама муш умортое пуктыны дась. Нош муш бакчаын со вакытэ мукет улон пӧзе. Мушъёс ӵуж сяськаосысь мӧль люкало. Мастерскойын али гинэ лэсьтэм тани пузы но рамка, татчы мушъёс нырысь сюсь лэсьтозы, собере татчы чечы люкалозы. Муш уморто лэсьтонъя нимысьтыз производство усьтон сярысь Эшмаковъёслэн малпанзы ӧй вал, улон ачиз озьы валтӥз. Нимысьтыз предприятиосын поттӥськись умортоослэн шекъёссы шараясько. Мушен трос аръёс ӵоже вырись адями соосты синйылтытэк уг кельты. Мушлы условия создать карид ке, муш тыныд сётоз пайда но, урожайность но сётоз. И соин ик, в первую очередь, ми задача асьмелы пуктэмын, что мушлы условие, улон корка уютной мед луоз, солы кыӵе кулэ природнойгес. Мушкасьёслэн сезонзы туэ умой кутскиз. Куазь шундыё возиське, мускытэз но тырме, сяськаос усьтӥськемын, мушъёслы ужаны луонлык вань. Мушкасьёс азьпала осконэн учко, туэез гужем пайдалыко луоз шуыса. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртия песянайлэсь нуналзэ пусъе. Шаерамы солы сӥзем пӧртэм ужрадъёс чакламын. Одӥгез соос пӧлысь «Моя бабушка» фотоконкурс. Туннэ та вожвылъяськонлэн вормисьёсыз тодмо луозы. Соосты сӥлы карон ужрад ортчоз Эшъяськон юртын. Ӵошатсконэ 50-лэсь трос туспуктэмъёс вуизы. Отчы пуктэм песянайёс пӧлын тужгес трос ожысь но ужысь ветеранъёс. Вормисьёсты тужгес егит, тужгес узыр, тужгес шаплы но мукет номинациосъя быръёзы. Нош данъяны Удмуртиысь песянайёсыз кутскизы кылем арын. Нимысьтыз нунал юнматэмын вал Брангуртысь песянайёслэн Евровидениын кыкетӥ инты басьтэмзы бере. Мийым праздникез паськыт пусйизы Брангуртын. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.